Thank you. Thank you. Feel that ia changde issues de mamungba dake major dongja which opposition is trying to talk about, and that is why nangai nangjai mitam kattarangko janapenga. Unigimin I feel that this election is more about continuing on the path of development. And I feel that because NPP has given such a, in these 6 years, wonderful performance in its governance, and me being a member of the NPP and being a member of parliament belonging to the NPP, it is a teamwork, and, you know, manderang angna kuna ong·ode, it's a sign that the team and, you know, the entire NPP is something that is accepted by the people. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango, be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani, aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Unigimin na·a atta, merong, kari, to, aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba, aro cha·toanioba, maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.